أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашлар, бугюн бусурман тарих булан янгы йылны Мугьаррам айны экинчи гюнюдюр, 1447-нчи йыл. Янгы бу гелип турагъан йылыгъыз баракатлы болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала бу гетген йылны ичинде этилинген бары да гюнагьлардан, хаталардан, гьар бир этген ишлерибизден Аллагьу Таала гечсин, я Аллагь, багъышласын, я Аллагь. Бу янгы йылда Аллагьу Таала бизин барыбызны да гьар бир гюнагь ишлерден сакъланып, гьар бир Аллагьу Таала да, элчиси де гьарам этген ишлерден сакъланып, тюз юрюмеге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Бу гелип турагъан уьстюбюздеги янгы йылны Аллагьу Таала бизге гьар бир тюрлю балагьлардан, сынавлардан, аврувлардан, талчыкъмакълыкълардан, давлардан, питналардан амин этсин, я Аллагь. Дюньяны гьар бир тармагъындагъы къыйналып турагъан, зулмуну ичиндеги бусурман къардашларыбызны Аллагьу Таала енгилликлер берсин бу янгы йылда, я Аллагь. Къардашлар, биз эшитебиз, гьар йыл янгыргъан заманда бу бир палан йыл гьижра булан деп айтып, шу кепде бусурманча календарьдагъы йылланы эсгереген заманда биз эсгеребиз гьижра йыл булан 1447-нчи йыл деп айтып. Бу бусурман йыллар нечик санала? Гьар бир бусурманман деген адам оьзю билмеге тарыкъдыр, аз-маз буса да англаву болма тарыкъдыр. Бусурман бизин динибизде айлар нечик санала, йыллар нечик санала, шо гьакъда аз буса да бусурман адамны англаву болма герекдир. Къардашлар, бу 1447-нчи йыл гьижра булан деп саналмакълыгъы, бу байлавлудур бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гьижра этип гёчмеклик булан. Бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккада турагъан заманда динни юрютмеге къоймай, Маккадагъы мушриклер кёп инжитген заманда Аллагьу Тааладан буйрукъ гелип огъар, Абубакар асгьаб да булан бирче Маккадан Мадинагъа гьижра этген, къардашлар, гёчген. Она шо гьижра этгенден башлап саналадыр бусурман йыллар. Шо саялы айта гьижра йыллар деп айтып. Шо замандан гьалиге ерли 1447-нчи йыл янгырды, къардашлар. Муна бугюн Мугьаррам айны экинчи гюню. Аз-маз йыллар тюгюл, къардашлар. Шо замандан бир янгъа алып къарасакъ, 1447-нчи йыл. Къардашлар, бу бизин янгы йылыбызны биринчи айы, муна гьали гелип турагъан бугюн экинчи гюню Мугьаррам айдыр. Бу Мугьаррам ай, къардашлар, оьзге айланы йимик ай тюгюлдюр. Бу Мугьаррам ай Аллагьны янында оьзге айлардан эсе кёп уллу ерде токътагъан айдыр. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуранда айта, Суратут Тавба деп айтагъан сурада: بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Сыйлы Есибиз айта, гьакъ кюйде деп айта, айланы санаву Аллагь ягъында 12 айдыр деп айта. Лавгьул Магьфузда язылынып, кёклени де ва ерлени де яратгъан гюнден башлап, шо 12 де айлардан дёртюсю гьарам болгъан айлардыр. О айларда, къардашлар, Мугьаррам ай биринчи янгы йылны айы, шу биз гирген, экинчи ай гьарам болгъан Ражаб ай, уьчюнчю ай Зулкъаъда, дёртюнчю ай Зулгьижжа айдыр, къардашлар. Буланы Аллагьу Таала 12 айдан айрыча айырып, гьарам айлар деп айтды. Бу гьарам ай деген сёзню маънасы недир, къардашлар? Шу айланы уллулугъу Аллагь янында ончакъы да уллу ерде токътагъанды, шу айланы ичинде гьатта давланы да токътатмагъа герекли айлардыр. Шу айланы ичинде бек сакъ болмагъа тарыкъдыр гюнагь ишлеге, Аллагьу Таала да, Пайхаммар да гери ургъан ишлеге гирип къалмакъдан. Бу къалгъан айларда этме ярай гюнагьлар деген зат тюгюл, къардашлар. Къалгъан айларда да ярамайдыр. Ва амма шу гьарам ай, дёрт де айны ичинде этилинген гюнагь кёп такъсири, жазасы уллу боладыр. Бу Къуран аятны узата туруп, Есибиз Аллагьу Таала айта: ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن لأنفسكم. Аллагьу Таала айта бу аятны узата туруп, шо дёрт де айны гьарам этмеклик тюздюр деп айта. Сиз сизин нафсларыгъызгъа зулму этмегиз, ай, гюнагьлар этмегиз, Аллагьу Таалагъа аси болагъан ишлеге гиришмегиз шу айланы ичинде деп айта Аллагьу Таала. Шу айланы ичинде асси ишлеге, гюнагьлагъа гиришмеклик, къардашлар, оьзю инсан учун ахырат янында кёп уллу такъсирге тутуладыр. Бу айланы Аллагь кёп абурун артдырды, гьарам айлар деп айтып, оьзге айлардан эсе шо сыйлылыкъ да артагъанда йимик, шу айланы ичинде хантавлукъдан гюнагьлар этип биз, эс тапмай оьзге айланы йимик оьтгерип, шу айларда да биз гюнагьлагъа гирсек, жазасы, такъсири де уллу боладыр. Къардашлар, Аллагьу Таала эсгергенде йимик, 12 айны ичинде, йылны ичинде, бусурман йылланы, Аллагьу Таала уьч тюрлю онгунлукъну айыргъандыр, сыйлы этгендир. Лап да биринчи ерде сыйлы болгъан онгунлукъ, къардашлар, йылны ичиндеги Рамазан айны ахырынчы 10 гюнюдюр, къардашлар. Аллагьу Таала шо Рамазан айны ахырынчы 10 гюнюню ичинде яшыргъан гечеси бардыр, Къадир гече деп айтагъан гече, оьзюню сыйлылыгъы 1000 айдан болгъан, кёп уллу сыйлы болгъан гече. Шо гечени себебинден Аллагьу Таала айрыча Рамазан айны ахырдагъы 10 да гюнюн сыйлылыкъда биринчи ерге чыгъаргъан, къардашлар. Экинчи ерде йылны ичинде болагъан сыйлылыкъдагъы онгунлукъ, къардашлар, Зулгьижжа айны башлапгъы 10 да гюнюдюр. Оьзюню ичинде Арафа гюн болгъан, лап сыйлы гюнлени бириси. Арафа гюнню ичинде этилген дуалар къабул болагъан, кёп зат Аллагьу Таала жагьаннемни отундан къулларын азат этеген гюн. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къурбан байрамы шо 10 гюнню ичинде болмакълыкъ себепли, къардашлар, гьажны гьар бир ишлери шо Зулгьижжа айны 10 да гюнню ичинде этилинеген себепли, муна шу себеплер булан Аллагьу Таала Зулгьижжа айны башындагъы онгунлукъну экинчи ердеги сыйлылыкъгъа чыгъарды, къардашлар. Къардашлар, уьчюнчю ерни тутагъан йылны ичиндеги онгунлукъ, Аллагьу Таала оьзюню сыйлылыкъда уьчюнчю ерге салгъан, муна бизге гелип турагъан Мугьаррам айны, йылны башындагъы, янгы йылны биринчи гюнюнден башлап, шу Мугьаррам айны 10 да гюнюдюр, къардашлар. Бу 10 да гюнню ичинде Аллагьу Таала бизин берген сыйлы болгъан Ашура гюн булан сыйлагъандыр бу 10 да гюнню, къардашлар. Оьзю Ашура гюн Аллагь ягъында кёп уллу гюндюр. Оьзюню ичинде кёп баракат болгъан, кёп-кёп къуллардан Аллагьу Таала гечеген. Оьзю шо Ашура гюнню ичинде кёп тюрлю алдынгъы пайхаммарлар булан байлавлу агьвалатлар болгъан гюндюр, къардашлар. О Ашура гюнню себеплигинден Аллагьу Таала шу Мугьаррам айны башындагъы 10 да гюнюн де уьчюнчю ердеги сыйлылыкъгъа чыгъарды, къардашлар. О Ашура гюнню гьакъындан гелеген жума дагъы да арив баян этилинежек. Муна гьана бизин уьстюбюзге гелип турагъан экинчи гюн бугюн, Мугьаррам айны янгы йылыны, муна шу тюнегюн тюгюл, бириси гюнден башлап шу 10 да гюн айрыча уьчюнчю ерде сыйлылыкъда токътагъан гюнлердир, къардашлар. Бу 10 да гюнню ичинде, къардашлар, Аллагьу Таала сыйлы этген бу Мугьаррам айны, янгы йылны биринчи 10 гюнюню ичинде этилеген Аллагьу Таалагъа ибадатланы лап сыйлысы, биринчи ерде токътагъан, къардашлар, озокъда, ораза тутмакъ. Шу биринчи гюнден башлап, Ашура гюнню де къошуп, шу 10 да гюнню оразасын тутмакълыкъ лап да сыйлы амалларда биринчи ерде токътагъандыр, къардашлар. Бу 10 да гюнню оразасын тутмагъа гючю етишмей къалса, къардашлар, гьатта шу тогъузунчу гюню гелеген жума гюн бола. Шо гюнню де, артындагъы сыйлы болгъан Ашура гюнню де, 10-нчу гюн. Шоланы оразасын сама тутмагъа бек къаст этме тарыкъ, шундан хантав болмай. Дагъы гюнлеге гючю етишмейген гиши тогъузунчу, 10-нчу гюнню сама тутмагъа герекдир. Муслим риваят этген гьадисде айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «أفضل الصلاة بعد المكتوبة الصلاة جوف الليل، وأفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم». Борч болгъан намазлардан сонг инг де лап сыйлы намаз, деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, гече ортада къылынагъан намаздыр деп айтып эсгере. Халкъ юхлайгъан заманда, гечени ортасындан сонг къылынагъан намаз борч намазлардан сонг лап сыйлы ерде токътагъан намаздыр, къардашлар. Ва борч болгъан Рамазан айдан сонг гелеген лап сыйлы ерде токътагъан ораза шу Мугьаррам айны ичинде тутулагъан оразадыр деп айтып айтды, къардашлар. Къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам нечик тенглешдирди? Лап сыйлы болгъан борч намазлардан сонг сыйлы намаз, биринчи ердеги гече ортада, халкъ юхлайгъанда, гечени теренинде, хантав заман халкъ къылынагъан намаз лап сыйлы намаз борч намаздан сонг. Дагъы шондан сыйлы намаз ёкъ. Шону йимик, къардашлар, Борч болгъан Рамазан айдан сонг тутулагъан ораза лап сыйлы ерде токътагъан, эсгере тура Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, шу Мугьаррам айны ичинде тутулагъан оразадыр, къардашларым. Аллагьны разилиги оьзюгер болсун, Айшадан айтылына, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: «من صام أيام العشر إلى يوم عاشوراء ورث الفردوس الأعلى». Ким шу Мугьаррам айдагъы 10 да гюнюню оразасын тутса, Ашура гюн де булан бирче, шо гиши варислик этер деп айтды деп айта оьр болгъан Фирдавс женнетлеге. Дагъы да эсгере гьадисде: «من صام يوما من المحرم فله بكل يوم 30 حسنة». Ким деп айта, Мугьаррам айны ичинде бир гюн сама ораза тутса, шо гишиге 30 яхшылыкъ берилежек, язылажакъ деп айта. Табарани риваят этген бир дагъы гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эсгере: «من صام يوم عرفة كان له كفارة سنين، ومن صام يوما من المحرم فله بكل يوم 30 يوما». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта, Табарани риваят этген гьадис: ким Арафа гюнню оразасын тутса деп айта, шо Арафа гюнню оразасы 2 йыл этген чакъы гюнагьларыны гечмекликге каффарат болур деп айта. Ва ким деп айта, Мугьаррам айны ичинде бир гюн сама ораза тутса, Аллагьу Таала Мугьаррам айны ичинде бир гюн тутгъан оразасына бир ай 30 гюн ораза тутмакълыкъны савабын берер деп айта. Къардашлар, гёресиз, Мугьаррам айны ичинде бир гюн ораза тутмакълыкъгъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эсгереген кюйде 30 гюн ораза тутмакъны савабын бережек. 30 гюн ораза тутгъан адам йимик болажакъ деп айта. 10 гюн ораза тутса, къардашлар, нечик боладыр? 10 гюн ораза тутгъан адам 10 ай ораза тутгъан адам йимик болажакъ шу Мугьаррам айны ичинде савап ягъындан. Къардашлар, бек уллу токъташгъан гьадислер болмаса да, Аллагьу Таалагъа ибадат этеген заманда ибадат учун оьзге Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уллу китапларда токъташмагъан гьадислер булан амал этмеге де тийишли боладыр ибадат учун. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эсгерген гьадис бар китапларда. Ким деп айта, Мугьаррам айны шу 10 да гюнюню гечелеринде, къайсы гече буса да, 100 керен «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير» деген шу калималаны айтса деп айта 100 керен, Аллагьу Таала айтажакъ деп айта малайиклерине: «Шагьатлыкъ этигиз сиз, шу гьакъ кюйде палан къул, шо гиши, шо палан къулума женнетни ичине гирмеклик тийишли болду, борч болду мени уллу разилигим булан», — деп айтып, Аллагьу Таала малайиклени шагьатгъа тутуп, шагьатлыкъ этигиз деп айтып буюрар деп айта. 100 керен шу «لا إله إلا الله وحده لا شريك له»-ланы айтмагъа, айтгъан адамгъа. Къардашлар, бу гюнлени биз зая йибермей, гюню болуп, гечеси болуп, къаст этмеге тарыкъбыз. Шу Аллагьны бир этеген, Аллагьны оьр этеген тасбигьлени кёп айтып, Аллагьу Тааланы кёп эсгерип, геч деп айтып, истигъфарланы кёп этип, шу айланы ичинде Аллагьу Тааланы сыйлы болгъан Мугьаррам айны 10 гечеси болуп, гюню болуп, уллу сыйлы даражалагъа етишмеге, оьзюбюзден гечилгенлерден болмагъа къаст этмеге герекбиз. Оьзге айлардагъы, оьзге гюнлени йимик агьамият бермей къоймайыкъ бу 10 да гюнге. Къардашлар, йылда бир керен гелеген 10 гюнлюк бу Мугьаррам айны. Гелеген йыл, янгы йылдагъы Мугьаррам айны 10 гюнюне етишмеклик биревге де кагъызы ёкъдур гелген. Гёресиз, къардашлар, арт вакътиде нечик жагьил-жагьил адамлар арабыздан гетип бара. Уллу болуп, кёп къартлыкъгъа етишип, дюньядан гетеген адамлар да ёкъ. Аллагьгъа кёп макътавлар этейик. Шу Мугьаррам айгъа етишмеге бизге онгай берди. Бизге тюзленмеге бир дагъы да онгай, шанс берди Аллагьу Таала. Йыл янгыргъанда тюзленмеге, яхшы ёлгъа тюшмеге. Бир-бир бусурман къардашларыбыз бу йылгъа етишмей, дюньядан гетмеге олагъа Аллагь къадар этди, къардашлар. Шолай ойлашып къарамагъа герек инсан. Гьайванны йимик дюв турмагъа ярамайдыр. Гелеген янгы йылны да ойлашмай, сыйлы айланы да ойлашмай, шу оьзю барагъан кюйде бир агъызып барагъан оьзенни йимик турмагъа тюшмейдир. Инсан эс тапмагъа тарыкъдыр. Къардашларым, пикру этип къарасакъ, бир азгъына адам ойлашып къараса, оьзге диндеги, башгъа диндеги адамланы янгы йылы нечик бола? Янгы йыл башлангъанлыкъ, олар башлай Аллагь гьарам этген ичкилер ман ичмеге. ашамагъа янгы йылны башындан окъ башлайды. Ичип, сарынлар айтып, бийип, Аллагь гьарам этген кюйде, бир къулагъына да гирмей, Есибиз бармы, ёкъму, макътавчу къайдан этип къойсун? Шо 1-январдан уруп, оьзюгюз ойлашып къарасагъыз, 10-январлагъа чыгъып геле, гете. Старый Новый год деп оланы эте туруп, Рождество деп иче туруп, гьатта 10 гюнлени шо ички булан, Аллагь гьарам этген бийивлер булан, сарынлар булан, шо кепде бир Есисин де ойлашмай гете башгъа умметдеги, башгъа диндеги адамлагъа ойлашып къарасагъыз. Ва бизин динибизге къарайыкъ гьали энди, бусурманланы, бизин умметни янгы йылы нечик башлана, къардашлар? Гетген, гетип барагъан йылдагъы этген гюнагьлардан Аллагь, сен геч деп айтып дуалар этмакълыкъ булан. Биринчи гюнден окъ Аллагьны разилигин алмакъ учун ораза тутмакълыкъ булан, гьар бир тюрлю Аллагьгъа макътавлар этмакълыкъ булан, тасбигьлер салмакълыкъ булан, садагъалар этмакълыкъ булан. Нечик бизин динибиз бизин йылыбызны баракатлы кюйде башлата, къардашлар. Ойлашып къарасакъ аз-маз. Аллагьгъа минг макътавлар болсун, бизин бу мугьаррам айлагъа етишдирген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умметинден этгенине, шулай тюз болгъан ёлну англайгъанлардан этгенине. Аллагьу Таала сюйген эди буса, бизин де болур эди чи оьзге динлердеги адамлардан этип яратып, шоланы йимик биз де дувгъалар эдик, къардашлар, янгы йылланы эте туруп, бир хабарыбыз да болмай Есибизден. Аллагь бизин неге яратгъан деп де айтып ойлашмайлы, шо кепде ички булан, бийив булан бизин де гетер эди шу янгы йылгъа 10 гюнлерибиз. Ва амма Аллагьу Тааланы бизге рагьматы болгъандыр. Оьзюне арты битмейген макътавлар болсун. Ислам динге тюзлеп, шулай янгы йылларда не этсе яхшы экенин де бизге англатып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадислерин эшитмеге онгай да берип, шу кепде сыйлылыкълагъа етишмеге бизге онгай бергенине Аллагьу Таалагъа минг макътавлар болсун. Амин. Къардашлар, гелеген жума гюнге геледир бизин 9-нчу гюню бу мугьаррам айны. Шо 9-нчу гюнню оразасындан да хантав болмайыкъ. Ону артындагъы сонгу гюн буса, лап сыйлы гюнлени бириси Ашура гюн, о гюнню чю оразасын къоймакъ вообще де яхшы тюгюлдюр. Алдындагъы 9-нчу гюнню байлавлу этип тутмакъ лап яхшыдыр. О гьакъда гелеген жума дагъы да эсгерилер. Я Аллагь, Аллагьу Таала бизге насип этсин. Шунда эшитилинген Къуран аят болуп, гьадис болуп, шолагъа да тынглап, шу янгы йылыбызда тюзленип, шу гетген йылны ичинде хантавлугъубуздан бир къылып намаз, бир къылмайгъанлар бар эди буса арабыздан, ичкиге ювукъ болуп къалагъанлар бар эди буса, борч болгъан жума намаздан хантавлукъ этегенлер бар эди буса, олар йыл да янгырды, гьали сама эс табайым, гетип бара йыллар деп айтып, янгы йылны баракатлы кюйде башлап, Аллагьны разилигинден де алып, гьар бир гелеген балагьлардан да сакъланып, шунда эсгерилгенде йимик оьр даражалагъа етишмеге гьар бир муъмин адамгъа Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.